Bu gider borusunun içinde ev sahibi yardım çığlıkları duydu. Sanki içinde bir hayvan sıkışmıştı. Kahraman kadın çığlıklarını duyduğunda çok geç olmadan harekete geçeceğini biliyordu ve gideri açmak için özel bir çatal kullandı. Giderden çıkan şeyi gördüğünde gözlerine inanamayacaksın. Sana göstereceğim ama önce bu köpek sevimliyse videoyu beğen ve abone ol. Şu kimsesiz gözüken zavallı kediye bir bak. Günlerdir aç ve susuz kalmış gibi bir hali var. Ne kadar da üzücü. Eğer senin kalbin merhamet doluysa yorumlara bir kalp emojisi bırak. Şüphesiz yeryüzündekilere merhamet edersen gökyüzündekiler de sana merhamet eder. İşte Allah gider borusuna sıkışmış masum yavru kedinin yardımına bu cesur kadını gönderip onu kurtardı.